Today is very, very nice day. Hoy es un día muy, muy hermoso. This is Bhaktisiddhanta Sarasvati. Este es Bhaktisiddhanta Sarasvati. Maybe it's color enhanced. Probably it's color enhanced. No? A lo mejor el color se le ha resaltado. Yeah. But you notice he uses his sannyasi, his uttariya, like a cape. Pero ves que está utilizando su tarilla, su tela de sannyasi, como si fuera una capa. 70% of your body heat. El 70% del calor corporal Comes from your shoulders and your head. proviene de tus hombros y de tu cabeza. Yeah, so when you cover your head, cover your shoulders, keeps you warm. Así que si te cubres la cabeza y te cubres los hombros, te mantienes calentito. And so many pictures of the acharyas. Y hay tantas fotos de los acharyas, When they're posing for a picture. o fotos, o retratos. Their right hand is in the bead bag. Y su mano derecha está en la bolsa de yapa. And the left hand is on the books. Y la izquierda está en los libros. Yeah, it's very, very common icon. Es un icono muy común. Yeah, so with our right hand we're chanting Hare Krishna. Así que con nuestra mano derecha estamos cantando Hare Krishna. Even confidentially. Incluso confidencialmente. But with our left hand we're going out and preaching to people. Pero con nuestra mano izquierda salimos afuera a predicar a la gente. We go out and deal with the nasty material world. Salimos afuera a tratar con el desagradable mundo material. Yeah, okay. And you notice something else very interesting. Y puedo notar algo también que es muy interesante. I think it's a very, very big cultural challenge. Creo que es un gran reto cultural. What is that? ¿Qué es eso? Tiene reloj. Yes. Watch. Que tiene un reloj de pulsera. Yeah. At that time, that was like, the best smartphone, En ese entonces era como tener el mejor smartphone, el móvil smartphone. You weren't even supposed to wear shoes. Ni siquiera se suponía que tenían que llevar zapatos. So this is a demonstration of what principle? Y así esto es una demostración de qué principio. Yukta Vairagya. Yeah, Yukta Vairagya. So that was something Bhaktisiddhanta was very responsible for introducing. Sí, Yukta Vairagya, algo de lo cual Srila Bhaktisiddhanta se tomó mucha responsabilidad de introducirlo. Okay. So Bhaktisiddhanta Sarasvati. Así que Bhaktisiddhanta Sarasvati. He's using modern things. Está utilizando cosas modernas. Yeah. And that was his mission. Y esa era su misión. His mission was to Su misión fue probar that a properly initiated Vaishnava que un Vaishnava apropiadamente iniciado is qualified to do fire sacrifices, está cualificado para hacer sacrificios de fuego, worship the Shalagram Shila. adorar la Salagram Shila. There's something else, isn't there? You said 5, so these are 2. Yeah, but he's a fully qualified Brahmana. Y se le puede considerar un brahmana completamente cualificado. In my own experiences in India, Y mis propias experiencias en India, even 15 years ago, incluso hace 15 años, even now, e incluso ahora, people from high-class families, la gente de familias elevadas, yes, twice-born families, familias 2 veces nacidas, duillas, they still think that only if you're born in a family can you really worship Shalagram Shiva. todavía siguen pensando que solamente si naces en una de esas familias puedes entonces adorar la Salagram Shila. If you're a Vaishnava, Pero si eres un Vaishnava properly initiated, apropiadamente iniciado, they think ellos piensan it's not correct, que no es correcto, but the Shilas will tolerate it. pero que las Shilas lo van a tolerar. Yeah, but really only if you're born in a Brahmin family. Pero que lo puedes hacer solamente si has nacido en una familia brahmana. So by this position by birth, Así que por medio de esta posición por nacimiento, people were establishing an artificial culture. la gente estaba estableciendo una cultura artificial. Prabhupada, Prabhu, I'm giving class today. hoy doy clase. I'm a Prabhupada disciple. Soy un discípulo de Prabhupada. No, we have our own caste system. No, nosotros también tenemos nuestro propio sistema de casta. But it was completely,
blocking people's spiritual development. Pero eso estaba bloqueando por completo el espíritu de prédica de la gente. So there was a big controversy. Y había una gran controversia. And many Vaishnavas were trying to establish that a properly initiated Vaishnava is a regular Brahmin. Y había muchos Vaishnavas que estaban intentando comprobar que un brahmana iniciado fidedignamente era un brahmana cualificado. But the caste Brahmins were trying to establish, no, you have to be born in a Brahmin family. Pero los brahmanas de casta estaban intentando demostrar, no, tienes que nacer en una familia brahmana. And they had a lot of control. Y tenían mucho control. So the king of Mindanpur Así que el rey de Mindanpur decided to have a symposium decidió tener un to simposio debate this. para debatir eso. So he invited all the different prominent Vaishnavas Así que invitó a todos los diferentes Vaishnavas and the very prominentes powerful caste Brahmins. y a brahmanas de casta muy So poderosos he invited Takura Bhaktisiddhanta, e invitó a Takura who Bhaktisiddhanta, was very famous as a powerful Vaishnava que era preacher. muy famoso como un predicador Vaishnava, But he had lumbago. pero tenía un lumbago, Yeah, and he couldn't go. lumbalgia, He couldn't even get out of y bed. ni siquiera se podía levantar de la cama. And he was so angry. Estaba tan enfadado. Everybody was afraid to go into his room. Todo el mundo tenía miedo de entrar en su habitación. But Siddhanta Sarasvati came in. Pero Siddhanta Sarasvati What entró. was his name then? Vimalprasad. Vimalpresaka. That was his name. Ese era su nombre And his entonces. father said, "What do you want?" Y su padre le dijo, ¿qué quieres? He said, I've written an essay about this topic. He escrito un ensayo acerca de este tema. And Bhaktisiddhanta Thakur said, Y Bhaktivinoda Thakur dijo, I'm making this up. And apparently Vimalprasad read his entire essay. entonces Vimalpresaka le leyó todo su ensayo. And they say Bhaktisiddhanta Thakur said, truly Saraswati. Y Bhaktivinoda Thakur dijo, verdaderamente Sarasvati, You go and represent me. puedes ir a representarme. But he was only like maybe 18 years old or something. Pero seguramente Bhaktisiddhanta solo tenía unos 18 años. So he got there for the big symposium. Así que llegó ahí al gran simposio. And the caste Brahmins, Estaban ahí los brahmanas they de were casta. saying, you can't come on the Y stage. le estaban diciendo, tú no puedes subirte a You're just a child. no eres más que un niño. But the Radharaman Goswamis were there. Pero los Goswamis de Radha Raman estaban ahí And they were very powerful. y eran muy poderosos. And they said, no, Y dijeron, no, he's with us. él está con nosotros. Come on, kid. Venga, niño. So we've always had a very long cooperation with Radharaman Goswamis. Así que siempre hemos tenido una comunicación muy estrecha con los Goswamis de Radha That's a Raman. whole other topic. Eso es todo otro tema. Okay, so the first day, Así que el primer día, Bhaktisiddhanta Bhaktisiddhanta, was presenting so many citations and quotations. que estaba presentando tantas citas y textos Citos, about the glories of the Brahman. sobre las glorias de los And brahmanes. all the caste Brahmins were, very happy, Y todos los brahmanas de casta estaban muy felices. listen to this kid, he's really Mira. good, Escuchar a este joven, mira qué bien lo está diciendo. But the second day, Pero el segundo día he started talking about the glories of the Vaishnavas. empezó a hablar acerca de las glorias de los And Vaishnavas. then the fight started, Y entonces empezó la pelea. And it may have gone the entire day, Y habían pasado todo un día entero. And then the third day, Y el tercer día, Bhaktisiddhanta was presenting his points, Bhaktisiddhanta estaba presentando sus and puntos the caste Goswamis would try and refute them. y los brahmanas de casta estaban luchando y retándole y And venciéndole. he would refute them. Y él les vencía a ellos. So finally it came to the point that they could not say anything. Y finalmente llegaron a un punto en el que ya los They were all brahmanas de casta ya no podían decir nada más. looking at each other. Se estaban mirando unos a otros. These are very powerful, erudite Brahmins. Y esos eran unos brahmanas muy poderosos y And they eruditos. were defeated. Y fueron derrotados. So the king of Mindanpur was smiling. Y el rey de este reino estaba sonriendo. So you have nothing more to say? Y dijo, ¿ya no tenéis nada más que decir? He said, therefore the conclusion of the symposium is, Y por lo tanto, la conclusión de este simposium es if you are properly initiated as a Vaishnava, que si estás apropiadamente iniciado como un Vaishnava, you are completely qualified to do all the work of a Jata Brahman. estás cualificado para hacer todo el trabajo de un Yati Brahmana, Brahmana caste. Brahmana de casta. And the people were so happy.
Y la gente estaba tan feliz, They all, thousands of people. porque había miles de personas. And they all wanted to touch Bhaktisiddhanta's feet. Todos querían tocar los pies de Bhaktisiddhanta, But he never let anybody touch their feet. pero él nunca dejó que nadie le tocara los pies. So the chief of police was trying to control the people. Así que el jefe de policía estaba intentando controlar a la gente So he told Bhaktisiddhanta, y le dijo a he said, Bhaktisiddhanta, Your Holiness, le dijo, su santidad, let me at least wash your feet. por lo menos permíteme que te lave tus pies. Then I'll throw the water on them. Y así les echaré el agua encima de And ellos they'll become happy. y se quedarán felices. And Bhaktisiddhanta said, No. Y Bhaktisiddhanta dijo no. And the chief of police said, Y el jefe de policía dijo, Sir, Señor, forgive me for what I'm going to do. por favor perdóneme por lo que voy a hacer, Because unless I do this, pero a menos que haga esto, they will kill my men and you also. matarán a mis hombres y a mí también. So he grabbed Bhaktisiddhanta's feet Así que cogió los pies de Bhaktisiddhanta and put them in the water. y los metió dentro del agua. So, Y empezó a salpicar. Brahminical and Kshatriya culture. Una cultura brahmínica y satria. So then the fight began. Pero en esta historia empezó la And pelea. Bhaktisiddhanta was fighting the caste Brahmins. Así que Bhaktisiddhanta estaba luchando contra los brahmanes de casta. And Prabhupada said, Y Prabhupada dijo, because he established lo que él ha establecido, that anybody properly initiated Vaishnava is a Brahmin, que un Vaishnava apropiadamente iniciado es un brahmana, then I could preach all over the world. por eso yo he podido predicar por todo el mundo. So every acharya has his mission. Así que cada acharya tiene su misión. Prabhupada's mission was to spread it all over the world, spread the books all over the world. La misión de Prabhupada era predicar por todo el mundo, expandir sus libros por todo el mundo. So what is the next generation supposed to do? Así que, ¿qué se supone que tiene que hacer la siguiente generación? I was thinking the next thing is to make movies. Esta vez lo que yo pensaba, dice Maharaj, es que lo siguiente es hacer películas. And Swami said, yeah, that was my realization too. Y Bhaktisiddhanta Maharaj dijo, sí, esa era también mi realización. And that's, of course, that's the basis of Varnashram Dharma. Y por supuesto que eso es la base del Varnashram Dharma. Yeah, because movies are how the common people are educated. Porque esas películas ayudan a educar a la gente común. Yeah. So we'll finish off the pictures here, okay? There's another picture of Bhaktisiddhanta. Aquí hay otra foto de Bhaktisiddhanta. Yeah, okay. And this is a nice picture, huh? Y esta es una foto muy bonita. Where is Bhaktisiddhanta in this picture? ¿Dónde está Bhaktisiddhanta en esta? Yeah, there's like one kind of giant behind him, you know? Hay un gigante detrás de él. Yes. Yeah. Because he's sitting, no? He's sitting. No. No, he's not sitting. But behind him there's a giant. Yes, but Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj is not sitting. He's sitting. Yeah, but Yes, he's still very high, very tall. Este hombre es más grande que todos los demás. Sí, que Bhaktisiddhanta Sarasvati está sentado, pero aún así este hombre es más... Oh, Maharaj en español. Okay, yeah. Sorry. Here's Bhaktisiddhanta writing. Aquí está Bhaktisiddhanta en marcha. Using his laptop. Escribiendo. Utilizando su computadora. Laptop. Su ordenador. Nice, huh? Yeah. Harinam Sankirtan Bhaktisiddhanta. Yeah. And notice they have flags. Y si os dais cuenta, llevan banderas. Yeah. This is very essential for Harinam Sankirtan. Y eso es muy esencial para el Harinam Sankirtan. The flags, it looks like something kind of nice in a festival. Porque las banderas hacen que se vea todo muy bonito, como un festival. And this is the temple in Berkeley. Y este es el templo de Berkeley. San Francisco, California. Berkeley. Berkeley. San Francisco. Yeah. And it's six city lots. Seis lotes, you say? Manzanas. And six, yeah. Seis edificios. It's big. And so Prabhupada came there in 1975. Y Prabhupada fue ahí en 1975. And this is the group photo. Y esa es una foto del grupo. I was at the bank. Yo estaba en el banco. Yeah. The Vyasa-san is from Mexico. Y el Vyasa-san era de... Ajá, ok. It's Tamal, Krishna Maharaj, Brahmananda, Jayatirtha. So you were there when he came? Yeah. Uh-huh. And these are the deities, Prabhupada's deities in Berkeley. Y esas son las deidades de Prabhupada en Brooklyn. En Berkeley. Radha Gokulananda.
Radha Gokulananda. Yeah, and I was a pujari for 1 year. Y yo fui su pujari durante todo un año. Yeah. So I'll finish with one story. Voy a terminar con una historia. I was doing the noon arti, Estaba haciendo el Arctic del mediodía and I was, offering nobody there. y no había nadie. Yeah. So I was offering the incense to the picture of Prabhupada. Así que estaba ofreciendo el incienso a la foto de Prabhupada. There were no murtis then. Entonces no habían murtis. And I had this impression, Y tuve esa impresión that Prabhupada was very happy, de que Prabhupada estaba muy feliz. And so my mind was asking, well, why are you so happy, Prabhupada? Y en mi mente yo le estaba preguntando, ¿por qué estás tan feliz, Prabhupada? Then I had the impression that Prabhupada was saying, Y entonces tuve la impresión de que Prabhupada me decía, oh, because Bhaktisiddhanta wants to talk to you. oh, porque Bhaktisiddhanta quiere hablarte. Yeah, so then I was terrified. Entonces me sentí terrorizado. I'm already having, psychotic hallucinations. Pues ya estoy teniendo alucinaciones psicológicas. So what's going to happen when I offer the incense to Bhaktisiddhanta? ¿Qué me va a suceder cuando empiece a ofrecerle el incienso a Bhaktisiddhanta? So I was offering the incense to Bhaktisiddhanta. Entonces empecé a ofrecerle el incienso a Bhaktisiddhanta He was looking at me. y me estaba mirando. Then I got the impression from him, Y entonces, mirándole, tuve la impresión, you're doing okay. lo estás haciendo bien. Continue serving Prabhupada. Sigue sirviendo a Prabhupada. Yes, sir! Sí, señor. Yeah, I've heard Prabhupada said, Y escuché que Prabhupada dijo, my spiritual master mi maestro espiritual would not have initiated any of you. no habría iniciado a ninguno de vosotros. Yeah, because we were all, breaking the four principles Porque todos nosotros estábamos rompiendo los principios regulativos with great enthusiasm. con gran entusiasmo. We couldn't chant 64 rounds a day. Y tampoco podíamos cantar 64 rondas al día. He might have, thought well of us, Él podría haber pensado bien de nosotros blessed us. y nos podría haber But bendecido. then we see Prabhupada actually initiated us. And Pero Prabhupada en realidad nos inició, yeah, understanding Bhaktisiddhanta's, desire. comprendiendo el deseo de Bhaktisiddhanta. Yeah, so through Prabhupada, Así que a través de we Prabhupada can see Bhaktisiddhanta. podemos ver a Bhaktisiddhanta Yeah, for one moment. por un momento. You don't want to have Bhaktisiddhanta look at you. No queremos que Bhaktisiddhanta nos mire a nosotros. If you read his preaching to Occidental people, ¿Tú, if you read his preaching ¿Tú? to Occidental scholars, Ajá, sí. Si le escucháramos predicando a gente occidental, it's eruditos, so violent, es tan violento. It's like he's tearing the flesh off of your face or something. Parece que está rasgando la carne de tu cara. The person asks a question, Y la persona hace una pregunta and he says, I've already explained that. y te dice, eso ya lo he explicado. Didn't you understand it the first time? ¿No lo habías comprendido al principio? Yeah. So we're very fortunate, Así que somos muy afortunados that he sent A.C. Bhaktisiddhanta Swami, que nos envió a Bhaktisiddhanta Swami, yeah, to preach to us. para que nos predicara a And then nosotros. by the mercy of Prabhupada, Así que por la misericordia de Prabhupada we can, be a part of the parampara, podemos ser parte del Parampara, which is, very, very difficult. lo cual es muy, muy difícil. So we have to worship the lotus feet of Hari Así que tenemos que adorar los pies del loto de Hari and Guru. y Guru. And then we can control the mind. Y entonces podemos controlar la mente. Yes. And if we don't do that, Y si no hacemos eso, every day, todos los días, again, de nuevo, we will become nice, nos convertiremos en like ratones, Cinderella. como la Cenicienta. Yeah. La historia de la Yes. Cenicienta. I did it every day. I'll become an animal again. So every day I do this. Y yo cada día lo hago esto, si no me convertiría en un animal. Yeah. Yes. Prabhupada ki jai. Ya. Bhaktisiddhanta Sarasvati Takura ki jai. Thank you all.